Nĩ katĩ wa maũvoo ala tũkũmbanĩsye. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Murkomen kũweta Kenya Kwanza nĩ kwĩanĩsya ndoto ya broad based ĩla manakwatĩanĩte na Raila. Wetangula kũtetea mwĩao wa mĩtũmĩĩle ya kĩmĩtandao aiweta nĩ ya kũseseea mwene nthĩ. Ũteti wa 2027 kũmundya kyumwa kĩmwe ĩtina wa kĩkw'ũ kya Raila Odinga nĩ nthĩnĩ wa ĩkũmbĩ ya siasa. Na silikalĩ kwendeka kũseseea mathayũ ma ene nthĩ Kitui, kwĩvo kwaka kĩao kya Enziũ na kwongela ũseseei mũtha. Vilingi wa maũvoo. Nĩnaũthokya tũmanyĩthye maũvoo maitũ ala tũkũmbanĩsye. Sharon Ndinda nĩwakonethesya kũnengelelya maũvoo kwa nzĩa ya meko. Nyie nĩtawa Betty wa Mwania. Nthĩnĩ wa ĩkũlyo yitũ ya ũmũnthĩ, nũkwona silikalĩ ya broad based ĩkwĩthĩwa na ũlũmu ĩtina wa kĩkw'ũ kya ndongoi ya ODM Raila Odinga? Nũkwona silikalĩ ya broad based ĩyĩthĩwa na ũlũmu ĩtina wa kĩkw'ũ kya Raila Odinga? Wĩtũma ũtũmani waku kana ũsũngĩo waku kwĩsĩla mĩtandao itũ ya mĩkũmũkalĩlye na ĩngĩ kwĩsĩla nambanĩ ya ũtũmani mũkuvĩ 23915. Nĩnaũthokya tũmanyĩthye. Twĩambĩlĩlya maũvoo maitũ nĩ kana spika wa mbunge nene Moses Wetangula nĩwatetea mwĩao wa mĩtũmĩĩle ya mĩtandao kana Computer and Cyber Crimes, aiweta kana mĩao ĩĩ yĩ na kĩeleelo kya kũseseea mĩtuo mĩseo mĩsyĩnĩ na mũno mũno kwĩ syana nini. Aiweta kana aineena ũthaithinĩ kanisanĩ wa Saint Teresa Isanjiro kũya Malava kauntinĩ ya Kakamega, nĩwaweta kana nĩwavũthĩsya nzeke sya kana mwĩao ũũ nĩ wa kũvata ene nthĩ ũthasyo wa kũneena. Daniel Mwongela na maũvoo. Spika Moses Wetangula ndaneenaa kanisanĩ wa Saint Teresa Isajiro Catholic Church ũla wĩ Malava, kauntinĩ ya Kakamega, nĩwatetea ĩtambya ya silikalĩ kwenda kwĩkĩa mwĩao wa ũlũnga maũndũ ma mĩtandao. Ndaweta kana kũlũngwa kwa mĩtandao ĩno kwĩtetheesya vanene kũsiĩĩa ũtũmĩi mũthũku wa mĩtandao ũla wĩthĩĩtwe ndwete ũkũno kwa ene nthĩ. Kwa sababu mimi ni Mkatoliki mwenzenu. Tunaona haya kuona wakati tunajaribu kuprotect family, wengine wanasema maneno haieleweki. Vile Ichung'wah amesema, na jana nasifu kanisa yetu ya Katoliki huko Embu. Imesema ya kwamba wanaunga mkono kikamilifu sheria iliyopitishwa ya cyber crime. Itakuwa aibu kubwa kuona ya kwamba katika mitandao ya kijamii watoto wanaonyesha watu wakiwa uchi. Kwa ĩvindanĩ yu, nĩwaendeea na ũthingĩla kana ethĩwa mwĩao ũũ nũvĩtũkwa, meĩtha matonya ũlũnga mĩtandao ĩtaĩlĩte ĩla yĩthĩĩtwe ndĩvikĩa ene nthĩ kwony'a syana syĩndũ ila itaĩlĩte. Hii sheria imepitishwa kule Marekani, hii sheria imepitishwa kule Ufaransa, hii sheria imepitishwa kule Australia, hii sheria imepitishwa kule Uingereza, hii sheria iko katika bunge la Ufaransa inaendelea, hii sheria iko katika kila mahali kuprotect jamii. Nĩ ũneeni ũla wakwatwa mbau nĩ Kĩmani Ichung'wah, ũla nĩ ndongoi ya ala aingĩ mbungenĩ, na ũla nake wavũthĩĩsya amwe ma ateti ala menda ũlikya siasa nthĩnĩ wa mwĩao ũsu, na weta kana mwĩao ũsu wĩĩtha ndũsiĩĩa ũtũmĩi mũthũku wa mĩtandao, kwonanw'a kwa visa nthũku, o ũndũ ũmwe na kũsiĩĩa ndĩni itaĩlĩte, vala waelesya kana vaĩlĩte ĩtha vailũkya maũndũ ma ũteti. Aweta mwĩao ũũ ũnaumie kwĩ ene nthĩ na athaũkw'a mbungenĩ nĩ ũmwe wa amemba ma mbunge. Unajua wale watu ambao ni wa matusi, wale watu ambao ni wa porojo, they have been peddling lies that the Computer Misuse and Cybercrimes Amendment Bill or Act is there to undermine the rights of Kenyans to communicate or to engage with each other on social media. Far from the truth, the Computer Misuse and Cybercrime Act of 2025 is designed or was modeled to protect the Kenyan families, families that have suffered. The proposal of that bill because it was not even a government bill. It was a bill sponsored by the member for Wajir East, the Honorable Daud Aden. He told us that as a Muslim leader, he has seen the suffering of families where people, adults, are accessing pornographic sites. They leave their gadgets, their children access the same pornographic sites. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma kauntinĩ ya Masakũ. Minista mũveani wa ũseseĩ wa nthĩnĩ Kipchumba Murkomen nĩwaelesya mũĩkĩĩo wake na ũtongoi wa President William Ruto ĩũlũ wa kwĩanĩsya mawalyũku ma kĩũtongoi ala manakwatĩanĩĩte na Raila Odinga. Aineenea kanisanĩ ũmwe kũya Kisumu, Murkomen nĩwasya kana Ruto nũnatwaĩĩtye ũneenany'a na Odinga wa ũndũ Kenya ĩtonya kwĩthĩwa first world nation, ndoto ila ikwĩanĩa ungu wa silikalĩ ya Kenya Kwanza. Joseph Kĩtheka na maũvoo. Aineena kavindanĩ kala evikĩte ũthaithinĩ kanisanĩ ũmwe kwa kaundinĩ ya Kisumu, minista ũũ wa ũseseĩ wa nthĩnĩ Kipchumba Murkomen nĩwaendee ũkathĩa mũno ngwatanĩo ĩla ĩnatũaa vo ya President Ruto na mũtũtia Raila Odinga, aiweta ta mananeenanĩtye mũno ũndũ Kenya ĩtonya kũendeea ĩkavikĩĩa nthĩ ila syumĩlile kĩmaendeeo, vala wathana kana Ruto nũkũendeesya mĩvango ĩsu maneenayo mbaka mũthya. Mimi sina tashwishi kwamba where the former prime minister left us with the president in broad-based government and the broad thinking and the forward thinking and the first world thinking that they left, the former prime minister left with us when he discussed with the president, is going to be delivered by a united leadership in the country and a united ODM and UDA and other parties, including Kenya Kwanza, that will bring our country together. Mimi sina tashwishi kabisa kwamba tutafanya kazi pamoja. Murkomen ĩngĩ nĩwaweta kana ungu wa ngwatanĩo ya broad based, Ruto nĩwathanĩte kana ena mũvango mũnene wa kũĩkĩĩthya tũivika mwakanĩ wa 2055, Kenya nĩyeetha yĩ ya kĩlasi kĩngĩ, vala wathanĩte kũvĩndũa ũthyũ wa malelũ na iwanza sya ndeke. Aiweta kana Kenya ĩyĩsa endeea kwĩtha na malelũ manini vamwe na iwanza sya ndeke ite na mwanya mũnene, ketha nĩkwenda kũkĩlya kĩwango kya ũtandĩthya ta nthĩ ila syĩyendeesye. Just the unity of purpose of peace, gender, peace and development, and no tribalism. As a nation, as we go to a political period, ninawaomba sana kwamba tushikane pamoja. I want to request that the politics of hatred, the politics of tribalism, the politics of, you know, fighting each other, I want to request leaders that let us pull together. Let's work as a team. Let us compete when it comes to ideas. If you have a better idea, then the good idea will give way to your better idea. Let us compete not using propaganda and hatred and tribalism. Let us talk about my policy as against your policy proposal and see how we can bring Kenya together. Ũneeni ũũ wa Murkomen wooka kavindanĩ kala President Ruto o mĩtũkĩ ũnaneenete ngewa o ta ĩĩ, aiweta kana wendi wake mũnene nĩ kwona Kenya tũivika mwakanĩ wa 2055 nĩyeetha yĩ ya kĩwango kya nthĩ ila syĩ ĩũlũ vyũ kĩmaendeeo na kwĩyũngamya syo mbene. Nimeongea na wabunge almost 80% of parliament, one on one, to explain to them how we are going to move this country from a third world country to a first world country. I have had a conversation with our former Prime Minister Raila Odinga on how we are going to move this country from a third world country to a first world country. I have engaged my brother, former President Uhuru Kenyatta, on how we are going to move this country from a third world country to a first world country. I have engaged many, including Gideon Moi recently, on how we are going to move this country from a third world country to a first world country. And I will continue to engage all the leaders until we come together so that we can take this country to be a first world country in our lifetime. Joseph Gĩthangi, livoti ya vilingi wa maũvoo, Mũtongoi TV. Kyumwa kĩmwe ĩtina wa ũla ũnaĩ mũtongoi wa ODM Raila Odinga kũtiwa nĩ thayũ na kũthikwa mũsyĩ kwake kũya Bondo, ateti na syama syoo sya kĩũteti nĩmambĩĩie kũkwata kĩwanza na kũtangaasa mĩũngamĩo yoo kwĩ tene kũkonya anyanya moo na ngwatanĩo sya kĩũteti ila mavanĩĩe kũseũvya mbee wa ũteti ũkĩte wa ũsumbĩ wa 2027 kũmundya. Mbee, kĩĩ nĩ kyumwa kĩusũĩe ũneenany'a muutĩa kumana na ũneeni wa ngavana wa Nyeri Mutahi Kahiga, ũla ũnaonekie aitata kũthekeea kĩkw'ũ kya Raila Odinga na kũtuma ateti amwe nthĩnĩ wa ODM maitelemya kũtila vyũ mĩvango ya kĩtindo na anyanya onthe ma ngavana Mutahi Kahiga. Ũtũmani ũla ũnaelekeilwe kwa mũtongoi wa DCP Rigathi Gachagua na ateti ala angĩ ma United Opposition. Benjamin Mwaka nũkũelesya nthĩnĩ wa ĩkũmbĩ ya siasa. Nthĩnĩma no yĩendee kũsũanĩa ũneeni wa ngavana wa Nyeri Mutahi Kahiga wa mwambĩĩonĩ wa kyumwa kĩĩ, vala ũnonekie aitata kũthekeea kĩkw'ũ kya ũla ũnaĩ mũtongoi wa ODM mũtũtia Raila Odinga. Aiweta kũlika kwa Raila silikalĩnĩ nĩkw'o kwavatele mbete ya kĩĩmanĩ maendeeo silikalĩnĩ ĩla mamĩnyuvie mo ene, ũneeni ũla ngavana Kahiga wasembie kwa mĩtũkĩ kũũkaĩa na kwĩtya ũekeo. From the very onset, I want to sincerely apologize to our mourning nation, to the family of the Right Honorable former Prime Minister Raila Amolo Odinga, Mama Ida, her children Rosemary Junior and Winnie, Honorable Senator Oburu Odinga and Honorable MP Ruth Odinga and other siblings and the larger extended family, the ODM fraternity and the Luo nation and Kenyans at large. Na yu amwe ma ateti kyamanĩ kya ODM ĩlembetanĩ ya Nyanza, ĩla nĩ ngomenĩ ya kĩũteti ya mũtũtia Raila Odinga, ndeto ii sya Kahiga manasyosie kwa ũito mwingĩ na kũmũweta Kahiga ta mũnyanya wa mũtongoi wa DCP Rigathi Gachagua, na ũtũmani woo ũnaĩ kĩlĩvĩte. And what I know is that Kahiga does not speak for himself. Kahiga is the spokesperson of Rigathi Gachagua. Yeah. We note now that anyone who associates with Gachagua and his ilk like Kahiga cannot be our friend. The line is drawn. Any person who associates with Gachagua, Kahiga, they cannot be our friends, whether they are in our party or outside our party. Kahiga has drawn the line. Na ateti, syama na makundi kĩvathũkany'o nĩmaneyumĩlilye kũmũtundumya Ngavana Kahiga na kũmũkany'a mateũmwĩsũva. We wish to reiterate our deep disappointment on the statements by the governor. In view of this, the council has unanimously decided, the council has unanimously agreed to remove His Excellency Kahiga Mutahi from the leadership of the council as the vice chair with immediate effect. We are waiting to take some action at the party level, but we completely, as a party, disassociate ourselves with his sentiment and his statements in Nyeri. He had to resign, but it's not enough. The DCI and the NCIC should really be up and running to ensure that nobody continues with this behavior. Nimesikia wengine wakisema sio mambo ya DCP. Hata naweza sema wewe kwa mwili ni UDA, lakini kwa roho yako, sisi watu wa Mount Kenya wale tunakujua, wewe ni mtu wa DCP. Kama wewe ni mwanaume kamili, ndio watu waweze kusikia apology yako ama kunyenyekea kwako, tunakuomba sisi watu wa Mount Kenya na wale wengine uweze kutimuka kwa kiti ya gavana wa Nyeri. Gavana Kahiga sio mwanachama wa DCP. Gavana Kahiga ni mwanachama na ni gavana wa UDA. Tungependa wale viongozi wa UDA waweze deal na mambo ya Kahiga internally, lakini tungependa kuambia Gladys Wanga, hakuna tofauti yako wewe na yule gavana wa Nyeri. Mũtũtia Raila anaĩ silikalĩnĩ ya broad based ate o mũĩkĩĩo wake kwa ũtongoi wa mũnyanyae wa myaka mingĩ, mũtongoi wa kyama kya Wiper Patriotic Front, Daktari Stephen Kalonzo Musyoka ũnaĩ mwingĩ mũno. Mara mbili tumesimama naye pamoja, tumepigana na hatujashindwa. Kila mara kwa mara tumekuwa tunanyang'anywa tu. Amesimama na mizizi kidete. Hata mara hii ya mwisho hakuchaguliwa kama mgombea mwenza na yangu, lakini alibaki na sisi. Alibaki na sisi. Jamaa ana moyo. Jamaa ana ukakamavu. Jamaa ni mtu ambaye unaweza kumwamini. Yeye ni mtu mwaminifu. Yeye tena ni mtu Mkristo. Yeye ni mtu ana tabia ya ukingwana. Ana upendo. Ana upendo kabisa. Juzi nilisikia kama Ruto alikuwa pande hii anasema tu, "Mimi najua baba hatasimama. Sasa mimi nitakuwa na Kalonzo tu." Anaongea juu ya Kalonzo kama Kalonzo ni kama yeye. Kalonzo ameshinda Bwana Ruto mara 10. Na yu ateti nthĩnĩ wa kyama kya ODM nĩmaanĩkĩte. Amwe meweta nyũmba yoo nĩthoketye kĩla mũndũ. Ateo angĩ nĩmeũlũmĩlĩĩlya ODM yĩendeea kwĩkala silikalĩnĩ ya broad-based mĩthenya o ya kũtala ĩtina wa President William Ruto kwĩvĩta nũkũkwatĩĩa ODM yĩũngame yĩ ndũmu oyu mbee kavindanĩ na ĩtina wa kura nene syũkĩte. Si tukisema ODM tunasema tuko tayari? ODM. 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 Muko tayari? Kwa mapenzi ya Mungu, ODM will either form the next government or be part of the next government. Ile kitu siwezi kukubali, ile kitu kwa heshima, kwa heshima ya huyu shujaa wetu, ile kitu siwezi kukubali, na nitafanya juu chini, Mungu anisaidie, ni wale ambao wanataka kung'oa chama ya ODM na kwenda kuchezea karata ya upinzani kule nje. Hiyo haitawezekana. Na tutaambia Mheshimiwa William Ruto, kwa sababu walikuwa wameshikana na baba, lazima awachane na mambo ya UDA, akuje katika chama cha ODM. Ama namna gani? Sasa mimi nimesema kama deputy party leader, nataka nimuulize, hata Kalonzo akiamua arudi, tutawapanga katika chama cha nini? Cha ODM. Wote, hata Mheshimiwa Uhuru Muigai Kenyatta namtaka akuje. Tujenge chama cha ODM na tuinue maisha ya wananchi, nchi yetu ya Kenya. Nĩ livoti ya ĩkũmbĩ ya siasa, nĩ livoti ya vilingi wa maũvoo kuma vaa mũsyĩ Nairobi. Nye nĩtawa Benjamin Mwaka. We nũkwona serikali ya broad-based ĩthĩkala kwa ũlũmu ĩtina wa kĩkw'ũ kya ndongoi ya ODM Raila Odinga? Ũmwe akasya Mũtongoi TV, ĩsu nĩ ndoto nũndũ mũndũ wĩ Ruto na ODM mayĩw'ana na maiw'ana nake na mayĩsa kwĩtha na mwĩw'ano. Nĩ Chris Mwoki Mbatha e kauntinĩ ya Mombasa. Ũsu nĩ kwĩsĩla nambanĩ ya ũtũmani mũkuvĩ 23915. Kwĩsĩla YouTube, David Mutinda akasya broad-based nĩ nthelu. Ndũkathi vaasa, nĩtũsyokethetye, twendee na kũmanyĩthya. Kwondũ wa public demand, ũũ nĩ ũvoo mũseo kwa asyaĩĩsya astaarabu ma Mũtongoi TV. We nũtwĩe ũimantha ũvosyo wa mawau sugu ta sukalĩ, arthritis, pressure, mbio, ulcers, mathĩna ma aka na atumĩa, infections na allergies, kana ũwau o na wĩva. Ndũkamake, nũndũ yu Doctor Simon Kitusawa wa Nature Vital Clinic kwambĩĩa wakyumwa ũũ wĩtha wĩkomana nake vaa Mũtongoi TV ngwatanĩo ya Ũkamba, aiũvundĩsya ĩũlũ wa maũndũ ala waĩlĩte kwĩka mĩkalĩlenĩ yaku, malĩu ala waĩlĩte kũya nĩ kana kũĩkĩĩthya nĩwataanĩsya na mawau aa. Komana na Doctor Simon Kitusawa wa Nature Vital Clinics akũelesye ĩũlũ wa ũiiti wake na vala kiliniki syake syĩthĩawa, nĩ kana ũĩkĩĩthye kana nĩwakwata ũiiti wake kwa wĩthĩanu na kwa ũĩkĩĩku. Ndũkaangange ĩngĩ, ndũkathĩnĩke ĩngĩ, nũndũ yu Doctor Simon Kitusawa nũkũũtethya. Nĩ kwambĩĩa wakyumwa ũũ saa 2:20 vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Komana na Doctor Simon Kitusawa wa Nature Vital Clinic akũelesye mũno ĩũlũ wa ũiiti na mũno ĩũlũ wa iliniki sya Nature Vital Clinic, vala ũtonya ũtambũka na kũkwata ũiiti. Nĩ vaa Mũtongoi TV kwambĩĩa wakyumwa ũũ saa 2:20, ũiitwe mawau asu onthe monyamaĩtye. Kwa ũvoo mbeange, namba ya Doctor Simon Kitusawa nĩ 0722 533 833. Nature Vital Clinic, our home of wellness. Our clarion call is that everyone must be healed. There is nothing like lifestyle diseases. Karibu Nature Monday, karibu Nature Tuesday, nũkũtetheka. Karibu Nature Wakatatũ, karibu Nature Wakana, nũkũtetheka. Karibu Nature Friday, karibu Nature Saturday, nũkũtetheka na ũiiti mwaĩlu. Nĩ ũndũ wĩthĩawa na kĩuutani, nĩ ũndũ wetae vinya na ũtonyi. If it is not mine, tell me whose it is. Nĩ maũndũ ma siasa, ene nthĩ me vakuvĩ kũmaka mũtiani. Mimi nitakuja kufanya mtihani yangu, nyinyi mtasahihisha, nikipita, mimi naendelea. Ashe akishindwa in 2027, ako tayari kukubali na atakuwa mkulima. Nisipopita, mi naenda kulima. Ve ala malikile vo na matumbũla wĩa, na ve ala makomie kĩlasinĩ. Kama mimi ndio nilikuwa nazuia maendeleo ya Ukambani, mbona haiendelei? Nĩwavingie Ruto. Kuma silikalĩ yambĩĩa ya Ruto, ndaaũka Mũkamba kwĩka maendeeo. Gen Z nĩmamwĩte kũtũma mũndũ mũsyai. Ati mumesemaje? Wewe Kasongo! Hata Ruto mwenyewe akijifanya ndiye chairman wa IEBC, Ruto must go. Namo asyai makũlw'a measya ata? Nĩseng'a na andũ angĩ o na ayũmbe, mũndũ ayũkĩla akaneenea Kalonzo. Kalonzo ti wa kĩlasi kyoo. Kĩla mbeke mũsũanĩ wayo yu. Kĩla tũkwenda twĩenda Ruto enũke. Kalonzo nĩ mũndũ wa kwĩkwatw'a. Members of Parliament iyaĩlĩte kũthi kũkũlya development kuma State House. Hakuna mtu hataki maendeleo, lakini maendeleo ipatikani Ikulu. Ĩla ũkwĩw'a ayũmbe na akwate mateka, nĩenda ũkwĩa nĩw'o. Silikalĩ ya UDA ĩoperate ya handout. Malea kũka, ũimũne. Nĩ ĩkũmbĩ ya siasa kĩla wakyumwa kwambĩĩa saa 3:30 sya wĩoo, wĩ nake Erastus Kĩthũku wa Nzomo, vaa Mũtongoi TV na Mũtongoi FM, ngwatanĩo ya Mũkamba. Edition ya katatũ ya Gavana Wavinya Ndeti Cup Football Tournament tieno. Watu wangu wa Machakos, are you ready for Governor Wavinya Cup? Kuma matukũ 20 ma mwei wa 9, twendete nginya grand final ĩla ĩkethĩwa matukũ 13 mwei wa December. Na nĩ kuma ward level, mũsindi ndasema na silingi 20,000, first runners up akathi na silingi 10,000. Lilikana nĩ aũme kana nĩ imwana o ũndũ ũmwe na eĩtu. Nthĩnĩ wa sub county level, mũsindi ndasema na silingi 200,000, first runners up silingi 100,000, na ĩndĩ nthĩnĩ wa grand final, wina kana mũsindi asembe na silingi milioni 1, first runners up silingi 500,000, second runners up silingi 200,000, o ũndũ ũmwe na third runners up silingi 100,000. Tupatane uwanjani as we cheer our teams and nurture talent. Amũika na ala mendete mũvĩla, tũisisya inengo syoo, o ĩngĩ tũkavanda mĩtĩ, na o ĩngĩ twĩthĩwa na ĩvuso ya mental health sessions. Gavana Wavinya Ndeti Cup third edition, tuimarishe mazingira, tucheze ball. Nĩnaũthokya ĩngĩ, twendee na kũmanyĩthya. Tũisonga na mbee na maũvoo maitũ nĩ kana Bishop wa kanisa wa Holy Ghost Church Kitui, Peter Mwangangi, nĩwokĩlya makũlyo kũkonĩa mathayũ ala maaie kĩaonĩ kya Enziu vamwe na ũaani ũla ũendee kũya Mutha. Bishop ũyũ asya kana serikali nĩyaĩle kwa mĩtũkĩ kũmina waki wa kĩao kya Enziu, o vamwe na kwĩkĩĩthya nĩmongelanga ũsesei kũya Mutha, kwĩkĩĩthya kana kwa kũtũma maovisa aingĩ ma ũsesei isionĩ isu. Onesmus Kyalo na maũvoo. Bishop Peter Mwangangi wa kanisa wa Holy Ghost vaa Kitui nĩwakũlya silikalĩ kwosa ĩtambya na kũkalata kũminũkĩlya mĩradi ya maendeeo na kũtũmanya mũuo kauntinĩ ya Kitui. Peter nĩwaweta kana kĩao kya ũsĩ wa Enziu kũya Mwingi nĩkĩendee kwĩthĩa kĩ mbanga nene kwĩ ene nthĩ kwa ĩvinda yasa ĩtina wa mbanga ĩla yowaie ene nthĩ mbee wa 30. Kĩĩ kĩũka ĩtina wa Mũsumbĩ William Ruto kwathana kũminũkĩlwa kwa kĩao kĩu twĩvika mwei wa kelĩ mwaka twathi nthĩnĩ wa sikũkũ wa Mashujaa ũla ũnatwĩwe vaa Kitui. Tumepoteza watu wengi, vile gavana alivyosema, pale Enziu Bridge. Hiyo daraja imekuwa daraja ya maafa. Mimi nataka niwaeleze sasa watu wa Ukambani, waziri yuko hapa, nimempatia maagizo na nimesema kabla ya Februari mvua ianze mwaka ujao, hiyo daraja iwe imekamilika. Twĩkũlya atongoi ala me ivalonĩ isu mekĩe mũkaso wĩse kwĩthĩa project isu president ũnanenganie nĩsya-implementewa mĩtũkĩ ĩla ĩtonyekana, nũndũ mbua nĩyũkĩte, especially kyaũ kya Enziu. Nĩngũkũlya contractor ũsu na mũyumbe wakwa wa Kitui East Mbai, valavala ũsu kwĩthwa nĩwambĩĩa mwĩtĩka ũũkĩte kũu Kyũlũnĩ. Bishop Mwangangi nũmewete na kũminũkĩlwa kwa lelũ wa Kyũlũnĩ kũthi Nzombe katĩ wa malelũ angĩ ala manathaniwe nĩ mũsumbĩ ayenda atongoi ala manyuvĩtwe isionĩ isu kũĩkĩĩthya ũthũkũmi ũsu nĩwatwaĩwa. Kitui nĩkyũkie level ĩngĩ, nũndũ yu twĩ na state launch, mũsumbĩ ũla wĩ vo na ala angĩ makethwa moke Kitui, makethwa na ĩvuso ya kwona ene nthĩ mateũsyoka Ilovi. Na wĩ o vo, nũmwenda Mũsumbĩ William Ruto kũtũngĩa mũuo isionĩ sya mĩvakanĩ ya kaunti ya Kitui, vala ene nthĩ kauta mowaĩtwe na angĩ matw'a na maũmĩsye mai kumana na mavithũkĩa ma kĩnyamũ, kumana na ngusanĩsyo sya mĩvaka katĩ wa mbaĩ ya Somali na ene nthĩ ma kaunti ya Kitui, vala Bishop Mwangangi ũkũweta kana ene nthĩ asu nĩmaĩle kwĩthĩa na mũuo na kwenda mũsumbĩ ate maovisa ma volisi isesenĩ sya volisi ila inakiwe nĩ silikalĩ ya kaunti ya Kitui mĩvakanĩ ĩsu, no kana kũtũngĩĩa mũuo. Atongoi ala manyuve monthe ma Kitui, mwĩkale nthĩ na president, mũkwatĩanĩsye thĩna ũũ wa ĩthi ma ngamĩla kũthĩny'a andũ isionĩ syoo. Ithyĩ ta andũ nĩtwĩkw'a tũkũũmĩa mũno. Nĩtũkũlasya national government ĩtũme asikalĩ katika police post isu syĩu syonthe, nĩ kana ũsesei wa ene nthĩ wĩthwe wĩ mũseo. Twĩkwenda andũ kwasya mathayũ na aithi ma ngamĩla na atũi maitũ. Nĩtũkwenda twĩkale na mũuo ta atũi nũndũ me Kenya, na nĩtũkũlya ene nthĩ ĩvinda ta yĩĩ mũikose sheria mokonĩ. Ndilivoti ya Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV, nĩtawa Onesmus Kyalo. Mwai ũmwe ĩtina wa kwathana kũkwata mbau kĩsomo kya Faith Mwajumwa, ũmwe wa syana inya ila syatiiwe ĩtina wa Douglas Nduta, ũla watiiwe nĩ thayũ nthĩ mũtũi ya Tanzania, kũla waendete kũthũkũma mbee wa myaka 10 mĩvĩtu na kũtia mũsyĩ wake wa kyumwa ũũ, mũsomi na mũtaalamu wa ũtongoi Doctor Morris Wambua nĩweanĩsya watho ũsu wa ĩvinda ya mathiko ĩtina wa kũvika mũsyĩ kwa Faith na kũmwosa vala ũkwĩthĩwa ailivoti sukulu ũmwe mũsyĩnĩ wa Machakos kyumwa kĩĩ kĩkwambĩĩa mũthenyanĩ wa ũnĩ kya maũndũ ma ũtakĩtalĩ. Mwalei Mũlinge nĩ mũandĩki wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Makueni. Tũisonga na maũvoo maitũ nĩ kana kavindanĩ kaa amanyĩw'a me mũvingonĩ mũasa, asyai nĩmakũlw'a methĩwe metho na mũsitalĩnĩ wa mbee kũĩmĩa mĩtuo mĩseo katĩ wa syana nĩ kana kwĩvetangana na syĩko mbathe. Ũkũlyo ũũ waumwa nĩ Bishop Samuel Kathita wa kanisa wa Full Gospel Church mũsyĩnĩ wa Mwingi, vala aineena ĩtina wa kyathĩ kya kwĩkĩa ngovia syana thanthatũ ĩtina wa kũmina masomo ma mũĩkĩĩo kana Sunday School kanisanĩ ũũ. Bishop Kathita nĩwasya kana nĩ ĩvinda ya asyai kũlea kũlekelelya syana syoo ũndũ ũmwe na kwĩvundĩsya maũndũ ma mũĩkĩĩo. Osea Kĩmanzi na maũvoo. Aineena kanisanĩ ũũ wa Full Gospel mũsyĩnĩ wa Mwingĩ, ĩtina wa kyathĩ kya kwĩkĩwa ngovia kwa syana mbee wa 60, ĩtina wasyo kũmina myaka ĩlĩ ya mavundĩsyo ma ũvoo mũseo, Bishop Samuel Kathita nĩwasya kana kwĩkĩwa ngovia kwa syana ii nĩ kwithangaasya mĩkalĩlenĩ yoo na ũndũ ũmwe na maũndũ makonetye mũĩkĩĩo. Na nthĩnĩ wa kanisa ũũ witũ wa Mwingĩ, twĩ na graduation ya syana sya Sunday school. Masomo ano tũũsomethya nĩkwĩthwa twĩsomethya maandĩko matheu ma Ngai, na maandĩko matheu ma Ngai nĩmo monanasya mĩkalĩle ĩla mĩseo, kũmũkĩa Ngai, kũkĩa asyai, kũkĩa andũ aima, kũnenga silikalĩ ndaĩa, na kũmanya maũndũ maingĩ. Kwoou masomo ala twĩ namo nĩ ma Sunday school, lakini nthĩnĩ wamo kwĩ masomo ma kwonany'a mwĩkalĩle mũseo, masomo ma mũsumbĩ, masomo ma nthĩ ũndũ ĩtonya ũtwawa, na syĩndũ mbingĩ. Wasoma nthĩnĩ wa ũndũ Yosevu watw'ĩkangie mũnene wa Egypt, masomo asu onthe meonany'a kĩeleelo kya kana nthĩ nĩyaĩle kwĩthwa na andũ me na kĩkĩo kya Ngai nĩ kana matongosye nesa. O wĩ o vo, Bishop Samuel Kathita nĩwongela na ũthuthya asyai kavindanĩ kaa amanyĩw'a mavingĩte sukulu ĩlungu yĩasa, kũĩkĩĩthya kana nĩmeethĩwa ũkuvĩnĩ wasyo na kwĩvetangana na mĩtuo myathe. Oyu sukulu syĩ mbinge nũndũ syana nĩsyumie mokonĩ ma alimũ na syavika kwaku syĩ nzeo. Yuyu ethĩwa ivikie kwaku syĩ nzeo na yĩsa kwanangĩkĩa mokonĩ maku we mũsyai, nĩwe wĩtũlwa mũtĩ. Kwoou sũvĩa kana ka sukulu kala ke kwaku, kethwa no ka primary, nĩ ka secondary. Yu nũseo kwĩkala wĩsĩ kĩla ĩvinda vala kaĩ. Nethwa nũkeonekana na kĩtindo kĩte kĩseo, ũikany'a kĩtindo kĩte kĩseo, nũndũ kĩtindo nĩkyo kĩetae mosyao ala mathũku twĩsaa kwona. Ngĩrivoti ya vilingi wa maũvoo kuma vaa kanisanĩ wa Full Gospel mũsyĩnĩ wa Mwingĩ, kĩlio mbungenĩ kya Mwingĩ ya Katĩ, kaũndĩnĩ ya Kitui, Hosea Kĩmanzi. Ndiũnengelelya maũvoo ala twĩkũnengelelye vu mbeenĩ ma mũandĩki witũ Mũlei Mũlinge nĩ kana mwei ũmwe ĩtina wa kwathana kũkwata mbau kĩsomo kya Faith Mwajuma, ũmwe wa syana inya ila syatiiwe ĩtina nĩ Douglas Nduto, ũla watiiwe nĩ thayũ nthĩ mũtũi ya Tanzania, kũla waendete kũthũkũma mbee wa myaka 10 mĩvĩtu na kũtia mũsyĩ wake. Wakyumwa ũũ, mũsomi na mũtaalamu wa ũtongoi Doctor Maurice Wambua nĩweanĩsya watho ũsu wa ĩvinda ya mathiko ĩtina wa kũvika mũsyĩnĩ kwa Faith na kũmwosa vala ũkwĩthĩwa ailivoti sukulunĩ ũmwe mũsyĩnĩ wa Masakũ kyumwa kĩĩ kwambĩĩsya masomo ma maũndũ ma ũtakĩtalĩ. Mũlei Mũlinge nũkũelesya. Tukaa tafadhali. Yu nĩenda kamina kũmona. Mandiie ngĩkaetwe nĩkamanthĩie college Masakũ, kaende kalike college kambĩe ũsoma. Nĩ watho ũũ ũla mũsomi na mũtaalamu wa ũtongoi Doctor Maurice Wambua wathanie ĩvindanĩ ya mathiko ma Douglas Nduto mweinĩ ũmwe mũvĩtu ũla wakyumwa ũũ weanĩsya kwa kũmwosa Faith Mwajuma mũsyĩ kwoo kĩsionĩ kya Matinga, wodinĩ ya Kikumbulu South, kaũntĩnĩ ya Makueni, mbee wa kũĩkĩĩthya nĩwambĩĩsya masomo make sukulunĩ ũmwe kaũntĩnĩ ya Masakũ kyumwanĩ kĩĩ. Ethĩwa e Masakũ aisomea nursing aid kuma tomorrow. Kwoou endaa kwĩvanganga, ona aĩle kwĩthwa athi mũsele na maybe matukũ elĩ kana atatũ, lakini mũseo nũndũ weekend aĩle kwĩthwa evanga, lakini kwĩthwa nĩvo akaonekanie mwanya. Yu twendaa tũthi nake nĩ kana wĩsĩthye nĩwathi evanganga. Kĩla ndonya kũkũlya andũ ma kĩsio kĩĩ nĩ kana maĩle kwĩa syana syĩkĩe bidii, na ndiye atongoi namo. Yu kĩndũ kĩla yaĩle kwĩthwa twĩ affirmative action ĩla twaĩle kwosa nĩ kũadvise andũ maende sukulu masome, wĩsĩthya mũndũ ena grade itonya kwĩka atĩ kũsew'a college. Faith Mwajuma nĩ ũmwe katĩ wa syana inya ila syatiiwe ĩtina nĩ ĩthe woo Douglas Nduto, ũla watiiwe nĩ thayũ aithũkũma nthĩ mũtũi ya Tanzania, kũla waendete kũthũkũma mbee wa myaka 10 ĩminĩte kũvĩtũka. Vala kumana na mũsyĩ wake kũema kwĩthĩwa na ũkwati, ũla waĩ ngavana wa Nairobi Mike Mbuvi Sonko e ngwatanĩo na mũsomi ũũ Doctor Maurice Wambua matetheeisye kũũlũkw'a kwa mwĩĩ wa Douglas Nduto kuma nthĩ ĩsu ya Tanzania mbaka vaa nthĩ ya Kenya na kũũngamĩa ngalama sya mathiko. Nĩngũtũngĩa Maurice Wambua mũvea mũnene nũndũ we athũkũma na ngoo yake ya ũlau na mbesa syake kuma mũvuko. Nyie vai kĩndũ ndonya kũmũĩva ateo Ngai amũĩve. Athi masomonĩ, ndakathi ũkwatana na maũndũ ma nthĩ. Maũndũ ma nthĩ maithelaa. Ata ũtũ waku. Nĩngwenda kwona nyũmba ya mwana mwaitũ yũkĩlĩte kwĩsĩla vala ũĩ, e ngwatanĩo na mwana inyia, na eĩtu ala angĩ, na ona inyia ake. Nakwa nĩvo ta mwendwethe kũũngama namo kwa nzĩa syonthe ila itonyekana. Maikatie Ngai, nũndũ education minus Jesus is useless. Kwoou nĩ kenda makavikĩe kwĩka nesa, metĩkĩle Yesũ amasumbĩke, metĩkĩle kwĩka kĩla ũndũ matongoew'e nĩ Ngai, na metĩkĩle kwĩthwa mekalĩte out of the comfort zone. Ũndũ wa andũ ma mũika ala angĩ mekwĩka, maikavikĩe kwĩka, ĩndĩ meke kĩla kĩtaĩĩthya Ngai woo. Vala yu ayumala mũsyĩ kwoo, ayona ũndũ wavatie Faith Mwajuma wathana kũthi kwĩka nesa masomonĩ make. Vaa Doctor Wambua aitũla mũtĩ atongoi ala mena inandũ na mayĩthĩĩtwe maitetheesya ene nthĩ ala mekũmbĩlwa nĩ syĩko ta ii. Ngũtũngĩa Ngai mũvea, nũndũ kĩla na promise mambĩsya, ngũthi ũmanya course ĩla ngũtwawa, ngũthi kwĩthĩwa na discipline. Neglect ĩla twĩ nayo ya ũtongoi, na neglect ĩla atongoi maneglectĩte syana na mĩsyĩ, we cannot have a scenario whereby ũkethĩa mbesa syonthe ninenganĩtwe nĩ silikalĩ sya kũkũna maũndũ na sya kũkĩlya kĩsio, no wĩthĩa andũ maendee na languish in poverty, the way they are languishing. Andũ maina mbesa sukulu nũndũ wa lack of bursaries, andũ mayĩũkwata maũiiti ala maseo. No, this thing must come to a stop. Na yu no syambĩĩa au. So yu andũ aingĩ taitũ tũyasa kwambĩĩa kũlikĩlĩla kwosa syana kũu mĩsyĩ, tũitwaa sukulu. Twaĩle kwĩlikĩla na kwĩ ala me silikalĩnĩ. Ii twosete na wĩtũmĩa mbesa syaku we mwene. Na andũ asu me vaa na they don't realize. Nĩvo ngũkola atongoi onthe. O yu ti wakati wa atongoi kwambĩĩa kwĩyũmbany'a na kwambĩĩa kũatanĩa kaũ ũmwe kwa ũla ũngĩ. Nĩ wakati ũla twaĩle kwĩthwa ithyonthe tũikwatanaa, tũkasisya the self interest sya kĩsio kitũ, na tũi work towards interest syonthe ila sya kĩsio kitũ na needs sya kĩsio kitũ. Nĩ kana wĩthĩe kĩsio kitũ nĩkyokĩla, wĩthĩe kyekala isio ingĩ sya Kenya. Mũtongoi TV kuma Matinga, Kĩkũmbũlũ South, kauntinĩ ya Makueni, nyie nĩtawa Mũlei Mũlinge. Mwene kĩvĩla wa ngwatanĩo ya athũkũmi ma bodaboda kauntinĩ ya Masakũ, Joel Mwendwa, nĩwenda serikali kũtwaĩĩsya ũkunĩkĩli mwĩanu kũkonya makundi ma ũtandĩthya wa tũmota ala methĩĩtwe maivinyĩĩa athooĩ ma tũmota. Mwendwa ayasya kana mota mbingĩ sya mĩkovo syĩthĩĩtwe iyaa kwa nzĩa ĩte kũeleeka na makundi aa mayĩthĩĩtwe maitetheesya ene tũmota kũmantha kĩndũ kĩla nĩ wasyo, na makoani aa mayĩthĩĩtwe mayatĩĩwa nesa. Ĩngĩ nĩwakũlya anake ma bodaboda kũlika makundinĩ ala mena ũtethyo na kwĩvathana na itindo ite na ũseleke. Boni Mũtĩsya nĩ mũandĩki witũ wa maũvoo. Joel Mwendwa aweta kana ona kwĩthĩwa tũmota twingĩ twaetetwe kũtetheesya aya ma tũmota nthĩnĩ wa maũndũ ma kĩũkwati, ve na thĩna mũnene ĩũlũ wa ala meosa tũmota twa mĩkovo kwĩthĩwa twingĩ tũyaa na nzĩa iteũmanyĩka, na ĩtina wa kũatĩĩwa tũteũkwatĩkana ona kwĩthĩwa aya maikala me atae na kũkwatĩw'a makoani ma kũtũĩva. Nũndũ Kibaki nĩwatũnengie tũmota, nĩwaetie tũmota, na weethĩa nĩtwakwata kĩndũ ithyĩ andũ ma bodaboda twaenda tũyĩvunia. Ĩndĩ tũmota nĩtwookie na twaete mawĩa. Lakini nĩtũetete challenge, changamoto mbingĩ. Nũndũ kwĩ andũ matekia advantage kũnyanyasa andũ maitũ ma bodaboda. Mũno mũno wasisya ta Shylocks na microfinance ila syĩthĩĩtwe syĩkw'o, nĩsyĩthĩĩtwe ithĩny'a andũ ma bodaboda. Mũndũ ayosa mota, syumwa ilĩ, mota ĩsu yĩ nzaũ, ĩyaa. Mũndũ ayosa bodaboda, mota ayĩĩva, na yamina kũĩva, mota ĩsu ĩyokeea. Kwoou tũkũlya mũvĩa wa ũsesei, especially investigation officers, mekĩe vitii kũkunĩkĩla syĩndũ isu. Nĩ kana tũmanye ala meũya tũmota naaũ, nũndũ ona vu ĩtina nĩtwonaa andũ maitũ ma bodaboda mayũawa. Na nĩ kana kũmatetheesya nthĩnĩ wa maũndũ moo ma kĩla mũthenya, imathuthya ĩngĩ kwĩkonĩa na maũndũ ala matonya ũmatethya kwĩyanĩkĩthya nthĩnĩ wa makundi na kũkwata ũtethyo kwĩ silikalĩ, vate kũvũthĩĩsya kwĩthĩwa silikalĩ na mawalany'o kĩvathũkany'o maetetwe kwondũ wa amũika. Twĩkũlya andũ maitũ ma bodaboda ala maminie sukulu o mĩtũkĩ na malika sektanĩ itũ ya bodaboda na amũika onthe kwa jumla. Kwĩna program ĩkwĩtwa Nyota. Endai mũ apply mbesa, mũwe tũmota, mwĩ sukulu ala mate na driving license, mose driving license, mwĩkĩe business, nĩ kana mwĩyũkĩlye, nũndũ mbesa ii sya silikalĩ. Na nĩ kana kũola mbanga sya tũmota ĩvindanĩ masukulu mavingĩtwe, ikany'a atwai ma tũmota kana asyai kũeka ũnenga syana tũmota, kĩndũ kĩla kĩthĩtwe kĩoneka isionĩ mbingĩ, na ala mate na ũtũĩka kũlika lelũnĩ na kũtũla mĩao kana kwĩkĩa mbanga. Twĩkũlya asyai, mũikatate kũũĩa syana tũmota. Asyai tũimũkũlya, embwa wĩ na mota yaku ya bodaboda kana mota yaku private, ndũkatũme kana nayo soko, ndũkatũme nayo kana kaute kĩw'ũ, nũndũ mwana ũsu nde na ũtũĩka ũla waĩlĩte wa lelũ, na waisye malelũ maingĩ nĩ maseũvye na manaseũvw'e silikalĩ nene na silikalĩ sya kaunti, na nĩtwona mbanga syambĩĩie kwongeleka. Embwa wĩ mũndũ mwamwĩsilwa ta wĩna syĩko ite nzeo, ripotei kwa chief, kwa volisi, kana maovisinĩ maitũ, naitũ twakwata maũvoo asu, tũkosaa matambya ala maĩlĩte, na silikalĩ ĩkosaa matambya ala maĩlĩte. Nthĩnĩ wa ũneeni wake, Mwendwa nĩwamathuthya atwai ma tũmota kũsisya mũno makundi ala meũlika kana ngwatanĩo ila meũlika sya kĩũthũkũmi, na kwĩvathana na ila itonya ũmekĩa mĩisyonĩ kana ikũmaetee maũndũ angĩ mate maĩlu katĩkatĩ woo. Ikundi sya bodaboda nĩsyĩthĩĩtwe syĩ mbingĩ, na nĩtwonie silikalĩ wa Masakũ ũendee na ũregister ikundi sya bodaboda, na ve ikundi ingĩ siendee na ũkĩla syĩ na ũthaithi wa ũimũnĩ. Twĩkũlya andũ maitũ ma bodaboda, ĩvathanei na ikundi isu, na lika stage ĩla wĩsĩ umo wayo, na stage ĩla wĩsĩ nĩkuana na andũ mesĩ kũatĩĩa mĩao, na ala mesĩ kĩla kĩmaumĩtye mĩsyĩ, ti mũndũ wũkie starehe na mũndũ wĩna ũthaithi wa ũimũnĩ. Kuma Matũngũlũ kaũndĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩ Tobuni Mũtĩsya. Swa Dr. Nĩ Sayo Sembe Wanzani va mĩtambonĩ ya Mũtongoi TV nthĩnĩ wa Mũtongoi Mathaũnĩ. Nyie nĩtawa Simon wa Mũtĩsya. Ĩtina wa kũtandĩka timu wa Gambia mbao 3 kwa 1 nthĩnĩ wa mũkondo wa mbee va mũsyĩnĩ wa Ilovi kĩwanzanĩ kya Nyayo Stadium, mbĩlĩtu sya Kenya Harambee Starlets nĩsyĩtambũkie mũsyĩnĩ wa Senegal kwa ĩthaũ ya mũkondo wa kelĩ yĩla vanĩwe kũthaũkwa wa kelĩ ũũ. Livoti ĩsu tũkũmbanĩsye yĩlĩ ta ũũ. Timu wa Kenya wa Harambee Starlets ũtukũnĩ wa kwamũkĩa ũmũnthĩ nũvikie nthĩ ya Senegal kwĩyũmbanĩsya ĩthaũ ya mũkondo wa kelĩ katĩ wa timu wa Harambee Starlets na nthĩ ya Gambia nthĩnĩ wa nzĩma ya kũmantha timu ĩla ĩkwĩkwatĩa tikiti wa kũthaũka mathaũ ma vaa ĩlembetanĩ ya Africa kana wendeew'a wa AFCON. Nthĩnĩ wa mũkondo wa mbee, ĩthaũ ĩla ĩnathaũkĩiwe vaa mũsyĩnĩ wa Ilovi kĩwanzanĩ kya Nyayo Stadium Wakatano mũthelu nĩ kana Starlets manatandĩkie timu wa Gambia mbao 3 kwa 1. Yu Harambee Starlets meĩthĩwa maimantha tikiti wa kũsyokethya mathaũnĩ aya kwa ĩvinda ya kelĩ ĩtina wa kũthaũka kwa ĩvinda ya mbee mwaka wa 2016. Mathaũ aya mavanĩĩwe kũthaũkĩwa nthĩ ya Morocco kwambĩĩa matukũ 17 mwei wa katatũ mwaka tũendete, na maivika mũthya matukũ 4 mwei wa kana mwaka ũsu wa 2026. Lilikana mathaũ ano maetha metete timu 12 kuma vaa ĩlembetanĩ ya Africa. Ligi nene ya FKF Premier League nĩyĩendeeie mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ na mũthenyanĩ wa ĩyoo, vala timu kĩvathũkany'o syĩthĩiwe syĩkwatĩa ũsindi. Vala mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ imwana sya Gor Mahia matandĩka timu wa Posta Rangers bao 3 kwa vathei. Yu ĩtina wa ũsindi ũũ, Gor Mahia mambata mũvaka ĩanyanĩ ya katatũ na poindi 9. Mathaũ ma ligi nene ya mũvila ma vaa nthĩ ya Kenya ya FKF Premier League nĩmaendeeie wikendi ĩno, tũikunĩkĩla maũsũngĩo ala makũsĩiwe mũthenyanĩ wa ĩyoo na mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Imwana sya Kariobangi Sharks mũthenyanĩ wa ĩyoo matandĩkiwe nĩ timu wa APS Bomet mbao 2 kwa 1. Imwana sya Kakamega Homeboyz matandĩka timu wa Ulinzi Stars mbao 3 kwa 1. Imwana sya FC Leopards matandĩkie timu wa KCB mbao 2 kwa 1 mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Imwana sya Shabana maitandĩkwa nĩ imwana sya Mathare United mbao 1 kwa vathei. Imwana sya Tusker matandĩka timu wa Murang'a Seal mbao 1 kwa vathei. Ĩtina wa mathaũ aa ma wikendi ũno, ũũ nĩ mũũngamo wa ligi ĩno ya FKF Premier League. Imwana sya timu wa Kakamega Homeboyz matongoetye na poindi 10, imwana sya Posta Rangers me yanyanĩ ya kelĩ na poindi 10, imwana sya Gor Mahia mayũka yanyanĩ ya katatũ na poindi 9, imwana sya Shabana nĩ ma katatũ na poindi 7, imwana sya Mathare United mayambata mbaka yanyanĩ ya katano na poindi 7, imwana sya Bidco United me yanyanĩ ya thanthatũ na poindi 7, imwana sya Nairobi United mayũka yanyanĩ ya mũonza na poindi 6, imwana sya FC Leopards me yanyanĩ ya nyanya na poindi 6, KCB mayũka yanyanĩ ya kenda na poindi 6, ĩndĩ imwana sya Bandari maivunga timu 10 sya mbee na poindi 5. Na ĩndĩ mũthyanĩ kana mathaũ ma ligi nene ya mũvila wa maaũ ya Ũngelesa nĩmathaũkwa mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ, imwana sya Arsenal maitandĩka timu wa Crystal Palace bao 1 kwa vathei, namo Manchester City maitandĩka, kana maitandĩkwa nĩ Aston Villa bao 1 kwa vathei. Timu witũ wa vaa Kenya wa Nairobi United nũendee na kũthaũka oyu na timu wa Etoile du Sahel kuma nthĩ ya Tunisia, na nĩ ndatĩkanĩ ya 14 na mainesa kũvunga na kĩndũ. Mũthya wa Mũtongoi mathaũnĩ, nyie nĩtawa Simon Mũtĩsya, ndeea na kwĩloela Mũtongoi TV. We nũkwona serikali ya broad base ĩyĩkala na ũlũmu ĩtina wa kĩkw'ũ kya ndongoi ya ODM Raila Odinga? Nĩ ĩkũlyo ĩla twĩkũlĩte kwĩ ũmũnthĩ, na katĩ wa maũsũngĩo ala matũmĩtwe kwĩsĩla nambanĩ ya ũtũmani mũkuvĩ 23915, Mũtongoi TV nĩasya aiee, nũndũ Ruto eĩ na kĩkĩo mũno kwa Raila, ateti aa mevo no akose kwĩanĩsya wĩtĩkĩlyo nũndũ wa kĩvũthya na kĩmondo nĩ Nzioka kuma Kauti Kathiani sub county. Vau nĩvo tũvika mũthya wa maũvoo maitũ. Sharon Ndinda nĩwandethesya kũnengelelya maũvoo kwa nzĩa ya meko. Nyie nĩtawa Betty wa Mwania.